Ijan fo Yesu fune una eju si yembu fu ma viera fevo Ezekia. Za wano ne na nirasiavo ije fiena irinia kuwa. Za ma wano ne fivo ijereke. Za bua maje ambe ma viera fe kuwa bua ijare ise jo nembu. Za toena mieva ijia karaunia konokia. Yesu fu iji ngoi kuaria mongambu urina kwa. Noye no Abrahamindo uifare ijan fo no una binombo ime bombaki. Roa irere fo kwa. No wa maje ambe ma viera fe kuwa fu ise no wone ijembu no toena meva. Ija karano kono kwa. Bo ijenge kuara wonga Yesu fu urikia. Wa inge naka ma kuariave. Herane be ise renojo ije mbuye bune ise izare samongia ko mbu fuefu ime noeve. Rove ingia fie. Ja ise izare mansa mboye ja samongia kuma. Ja inse geoemane kinundanse kari kuwambaki. Roja ngori do fari ije fu ise jone mbu ja toena mieva. Ije karania kuma jaka una oemane kinundasuna kari noike. Na viera fenga jae Abrahamindo uifari. Roveja wano ninge na nirasiavo ije za mukwe fie bombaki. Ijan fojaka na kani kwe viera fe. Nana irere na asoy none ijan fo nindua ije nkieva na ije ne ambe ja kuariave. Ijan fo na viera fe jandua jaka irere asoy jone fo kuariamo ije ne reno nokia. Yesu fu ijenge kuaria mongambo unakua. No aso no wone ije fu Abraham no kwa. Ro Yesu fu unakia. Jane ma Abraham ndo uifare biti. Jando aja ijenge fu rene no. Ja ijenge rene ke. Rove ije jambaki rojaka una na kani kwe virafe. Ijan fo maye na wa maye ngodi fo kuarima na ijene kuarieva. Ijan fo ja ijengerebe. Abraham fu ijengereno mambaki. Rove jaye ja. Aso jone irere fu renoma ja ijene renovo nokia. Yesu fu ijenge kuaria monga bo unakwa. No yembu ndidui na fue bambaki. Rono aso no wone iye fu ngodi. Ijan fo no viera fenga no ne ma hanafa fo ne no kwe. Ro Yesu fu nakia. Jangodi fu ma aso jon pitie. Na viera fezaka na oitoake. Ijan fo maje. Na ye fure kimo na rueva. Ivia na nindua jon ingia manive. Rona ari rueva ije name naren daro none ije rueva mbaki. Rofone ngodire kimo narue. Roja irere fo wa inge na kuariavo. Ize za nambe mukorengia fieve. Izan fo maye za wanone ize za oituana fie kwa vira fevombaki. Jaye za asojone setanindo hanafa. Izan fo zaka irere fu vira femo. Ize renwe kwa vira feve. I konsinu mikia Roma ivyama inge. Fuye fuka kanyanga bo oevo. Rofu wame maje reno no baki. Ijan fo maye wa maye fu oefo ne iya namo baki. Rofu ye foka wa kufui kwemo. Ijan fo maye fu iti kufui ki. Roku ke fu ye foka kufui menoevo. Iji mbo aso izen. Na wa inge naka makuariave. Rovejaka na ma viera fevo baki. Roja viera fenga na isembere jonga ni kuari na fifo. Roja ngiega na ne ma kuari avonga. Ja irere fo nabe na ma viera fenga. Ro ingia fie. Ije erare fune ngodi do erema. Ije fu ngodi do wa inge na kuari avo. Ije fu mukorengia oituana fiemo. Rove nangiaga jaje jangodi do baki. Ijan fo za wafone inge na kuariavo. Ije zaka mukwe fivo mbaki nokia. Hare me eju si yembo una Yesu kwa. Ro a viera fenga
inge nokua aye ae samaritani koro kuke hakavene ise idare aniro kaima no kueva ije no te ma kueva no kue bu ijenge kwara bonga Yesu fukie nana kavene ise idare naniro kie mombaki rona aso none iye ambe aroivo rove jaye ja na aruri bombaki ro ingia fie nana kono sana manone ije nendabe aroi kiro vira fe bombaki ro fone godire na arorimo ijan fo no mare noe ro no ise mare nojo ije fu fure fusu kwa ngudu fo ijan fo naka makuariave erar fu wanone inge mukoi fiena irinamo ije fumbe barone kiro fume iya mafi wakonoke Yesu fu ijenge kwariamonga yusi iyembo urina kwa Ivyama no samando kwa ngaga aje haka kavene ise izare nirokae Abrami kiro goriro wavira fena kuevo iyembune oifuri ro a irere fukwa erare buanone inge fiena irinie kuva bobe oekono kue Aviera fenga a are haka anungi ro Abrami fuye ise kumbero a idienge vira fe Abrami kiro goriro wavira fena kuevo iyembune oifuri ro aje a era vare kinga awa idienge kue mono kue Bu idienge kwara bonga fu onakia na kono sana manone iye ambe aroivo iye fu na be mare ro iye fu sana manone iye ambe aroendu fu iye fu ne aso none iye zakwa fu ngodi jone no kwevo izare fusu kwa arorike Zae za aso none iye zakana be virafe rona nare virafe Rona ivya ingia kiako. Na fuize naka na mbevira fevano kiako wa ize na za kuevo. Ize ge naka wakufu ikuari yake. Rove na fuize na nevira feva izan fo na wafune naka irinavo. Ro ingia fie. Aso jone Abrami. Fuka mansa yembo na mbietani ndofo. Fu ize nga kiro uru kenge vira fe. Rove fu ma vira fenga na ume ingia duovo izan fu mansa ye fu nengaima ingege fuka ma vira fena irombo oemare manoke Yesu fu igenge kwaria monga mbo onakwa aye ajwe base one iye fuka irombo baki ro airere fukwa na Abrami na nengaima nokwa ro Yesu fu nakia wa inge naka makuariave. Abrami burande biete ro naje nane unde iya firueva no kiamonga yusi yembo. Wa ize fie bomboka isende. Izan fombune urina mune tuana kana kuvedoga fone ngodi do are iye. Are na keke vae.